malang latibo pak di darsono, tandonyo malang di darsono, awak nan sadang tagak mencalik bagan, malang indah dapet ditulak, muju indah dapet diraih. Oh tiba musibah di badannya, kaki layu tangan lalayu, muncung lah pencong dipandangi, dapet panjang kaki olah tanpa lain doi. Iya, kita akan ketemu lagi di sana. Si Teja, anak si Teja, ado balangkok tepi jalan, ado siala pulang di sawah. Mano di sana na di tanah rantau. Buka lo YouTube Sinar Padang Official, akan ketemu dengan album-album Siril Asmara. Jangan lupa di sana ya. Picet yo YouTube. Alah minum bae abasamu, di lapau malang minum bae abasamu, minumlah Joanna apa banda labu minumlah Joanna larang jauh. Oh banda labu honan tadilah kaset olah nombor latigo hokinilah kamasuk kambang
kanomor lampe tolong larang rantau olah tolong Sato tibo di balai lasala duduk tampe main judi dua di tampe nyawa main judi bagala-gala jok kawan-kawan babagai permainan ado domino ado main kiu ado song pun ado Oma alun badan diri wandi awak jale urang bapiti bara main lah dilayani Baranyo main lah ditompin ba itu kalau dipandang indah to bilang lamo bana indah guno to etong lamo maalun main lah kanamonyo nan judi nang kadikaco mana wakala jo manangnya malang indah dapet ditula mujo indah dapet diraih lah malang tibo di siwandi Lakala lo baju di balik ba itu kalau kok dipandang la abi piti di saku duduk tamangan uang buyang wangan di tuang duduk tamanuang nyawa badawan di sedang bamanuang kabamanuang bakato wandi kekawan layado kawan bapiti koto badan diri ambo ados tengka jo kontaknya pinjamkan piti ambo dolu ambo pakai gak 20 juta Oba itu bana kato wandina ama alun kawan tampe meja judi kurang pitinyo agi piti nampokok boro ado tingganyo ambil sekali kontak oto cukup setengah sekalian diagi piti 20 diulang main babalik ndak guno dietong lamo na main batadi jadi main nyotarui pak sari itu Ari bertambah petang juo patang bajawe dengan sanjo bajawe dengan malam anggaran pukul 2 balik malam labi piti kasadonyo Olah bipitinya kasadonyo tamanuang wandi sekalian di sinan kalau dipandang dimbau kawan semua mainan tanam bo kaya jiantan ke rumah ambo
Ambo japui piti dahulu itu kato badani nyonyoan tan di kawan tadi barangke dari balai lasai aji nang kanyo tuju nanati jan di pasusa bini kayo sabantu itu. Ondak lamo doa kita bilangkan panek dek lamo to jalan manurun bukit jari yang punai latibo depak di sungai tunu di malo badan dak kasan sai piti abi sabantu itu lapen agari sungai tunu manampu daerah Bukit Putui. Walaupun Nabi piti sarupo itu kok berang-berang dan sabui kato putui lapenan dari Bukit Putui sudah itu pasa pungasan kalau disabui kato putui nyola jale ditinggalkan Tuhan. Olah penagarinyo apat sa pungasan latimbonyo diai haji masuk ke daerah Simpang Muaro Gadang tarui sekali ke daerah haji. Oh indak to bilang lamo bana ndak lamo ndak di bajalan baranti di laman rumah suparia Tuhan. Oh baranti di halaman rumah Suparia. Oh nang kawan suruh pulang. Oh jagoan upiek Suparia. Inyo bantu orang ketakutan bana. Dia kandung upiek Suparia. Yo dia. Oh jagolah dia dari lalu iko abang pulang bali minyak mandanga kato coy itu jagolah badan Suparia Tuhan. Oh jagolah badannya Suparia satu lah jago dari tidur alat terbuka pintu rumah dicalik suami lah balik onde abang dengan banama ko bangayo awak. Oh mandanga katoco itu bekato badannya wandi tadi dia kandung upiek Suparia jan kambo ditanyo bana yo dia. Oh suruh naik dia suami dulu ketakutan ambo alun lape dape itu ala nambah tanyo ndak ada ibu Suparia dia. Onda adoi bodoh Suparia mandanga katorupo itu di sinan kalau kau dipandang. Olah naik kate rumah alala duduk lah di kurisi nyobue anai di Suparia minumlah bang kopi talata nyo minum di badan wandi satu nyo minum aye tadi. Oh baru mengecek badan wandi dek kandung dengan bana dangakan di Suparia lamalang juo dia tibo diawa abang tadi membali minyak ke Suranti karena minyak sedang gantung bekaja-kaja jo polisi yo dia. Oh to nyotangko minyak nyotangko nyotan to jo minyak mangko nyoto bisa lape tabaye 20 juta dia. Oh membayar dia 20 juta mangko bisa otoko lape ba itu bana katoinyo. Oh mandanga katoco itu kecik Suparia layo pulau besok pagi bang oto dijapui kini lalola.
Oh badan abang Oke ni lalu lah badan abang jani tulo dipikirkan Omandang kato dari supaya nak tabah dosa nang hati wandi Ndak tabah dosa nang nyodo hati bawati wandi sanang teraso dalam hati sunyi di dalam pemikiran alanya tarwi kabilik dalam Hosato tibo di dalam bilik ala tidur badan ninyo na malam semalam itu sekalok lalu hari siang tandonyo hari kasiang badara badarum darum bunyi tami yang rang balari Hota singkok bantuknya ambun nampi katabi matahari nam pagi sepagi itu alala mandi badan wandi selesai mandi ganti pakaian lah minum kopi badan inyo rokok nyobalian di suparia Olah marokok lo nyo sabatang bakato wandi sekali ambo baon dadi kato wandi ambo japui oto dahulu O kato sampai nyo serupo itu jadi bang kato suparia nyo agi piti 20 nyo japui oto Olah disiwani Olah badan siwani Ndak lama nyodo di bajalan agak sajo dari Haji menuju ke Balai Lasa Barabana lamo nyonda ke Balari Ndak lama ndak di bajalan di siko kabato potong latibo di Balai Lasa nyo ambil oto kekawannya tuane Onyo ambil loto nyo kekawannya nanoto ala diagi nampiti sudah nyobai naik anonda te oto nyoba oto babali mandak lamo doto di jalan sedang di jalan oto tadi ndak disiko do di palamo maalun sajola bujang wandi agak saja lapak di si wanita tadinya sedang menyupir oto sedang membawa oto lambek-lambek sedang oto berjalan juga di sinan kalau dipandang tiba di daerah Sungai Tunu lah nampak si kampung Jambak
Lape nagari kampung jamba latibo di Bukit Putih tababang-babang simpang langagan no mande tababang-babang simpang lagan lape nagari simpang lagan sabala suo muaro jambu ndak lama lai perasaan jauh pobilo kabata Lape nagari nyawa moro jambu latibo di daerah Macang di malo badan dak karagu sadang kasih bacarai panganjang tuane lape nagari sia Macang latibo di simpang kabe ati kusui pangana bimbang sadang kasih oh meminta lalape lape nandarinya simpang kabe hampir tibo di aji patui tagage minta lape adonane lo kapangganti dia malape nagarinyo ay ajioto bajalan tarwi karuma supaya nak lamoto di bajalan yo sampai ketampe supaya oto talata dia langaman no mandei Oto talata di halaman rumah Inyolah turun dari oto Satu tiba di labu rumah Baca assalamualaikum menjawe badan suparia Waalaikumsalam kata suparia Naiklah bangai hati rumah Lanai inyo ate rumah la dudu ate kurisi bagala ate rumah ayela talata di suparia sadang bagala ate rumah alias sekete tentang itu toja apui badan darsono sadang di daerah Sungai Pak
Oh sadang di daerah Sungai Panua tinggalnya di pondok tinggi. Ondak guna dia tong lamo bananya tinggal tempe pak marekan sarato mate Onanari sari tu tapi hari kami ndak to etong lamo sedang duduk di hati rumah. Hari ado pukul 3 sanjo kamanika ke pukul ampe sedangnya duduk lah di kurisi batigo inyo sedang duduk awak nan sedang duduk Homaimba orang di Labuan Janjang membaca Assalamualaikum. Menjawe Pak Markan tadi batigo sekali menjawe Waalaikumsalam kata Pak Markan naiklah kate rumah naik. Oh naiklah kate rumah lanyo naik sekutiko seto nampak orang nan datang lagala badan Pak Markan. Oh kiro adi angkeknya nan datang dari Kambang nan aslinya orang gantiang Kambang nambah namo buyung adik winyotu orang gantiang Kambang yung adik namo datu. Oh panggilan buyong sajo onde yung adik dangabana naiklah di ayat rumah lalamo bana ndak kamari di Olala mo ba naman nakamari ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu lanay yung adik tadi la duduk dake kurisi ya pak. Hosato la duduk di kurisi ayela nyobuhe andi ete tu. Talata ayat meja minum lah yung adik kato ete alanyo minum mayet tadi. Hobakato yung adik bake ete sarato jo apa sekalian onde ete sarato apa pa bari bana ambo barundiang bari lurui ambo batanyo iko siapo nalepa iko te iko siapo nalepa iko mandanga kato bantu itu jawaban badan ete iko anak di badan kami iko anak kami badu mayuang kaki layu tangan lalayu kaki lepai tangan lalepai kok lai boyong adik de inyo cola calik kaki jo tangan lai ado kamungkin cegak yo dia oleh ado penyakit kamungkin sehat ko ado harapan sehat tolong abean cobiaso dia Aku ada harapan penyakit cegah abean bentuk semulo ba itu bana kato ete sarato jo Pak Markan tu. Oh di sinan bakato yung adik tadi nyobaka rokok surya seto nyobaka rokok sabatang coluan kamariam putangan uluan putangan keduonyo lataan dake meja nangko.
Honyo lataan ampu tangan dake meja nyopaci ampu tangan nyopaci jari kalengkeng nyotakan satojo katonyo tapaki buyuang sidarsono mae. Otak pakai badan sidarsono di sinan yung adik tadi tagak cot tagak lo badanang darsono nak jale bana de ambo coba ok kamari impu kaki yang olah tagak darsono pakai tungke nyocali anampu kaki kaduonyo yo pak. Nyo ambil ampu kaki yo jari kalengkiang nyo ambil jari kampe nyo nyotakan sarato jo katonyo kato sampai takan nyo tibo manangi badan darsono yo pa. Indak tabado disakinyo dek manangi sabantu itu lagala badan yo ngadi apa Ombak manjawa kato badan darsono de udah dengan bana mengaku galak dah badan udah indak kemungkin penyakit cegah atau nyolai kata tolong yoda Omandang kato rupo itu yuma baru menjawe yung dia tadi kok lai dia di kabuhan Tuhan badan angelo cobiaso dia badan angelo dia cobiaso mendanga kato bentuk itu nyo ambil tangan yung dia nyotakan ampu tangan nyo ambil ampu tangan nyo tangisi menyimpu di kaki buyong dia honde udah dengan bana kok leibo dah di badan ambo yoda abe anak lumpuh sampai cegak dai abe anak lumpuh sampai sehat yoda tolong abe anak dapat semulu kok layelo cobiaso kok sempat bertamu kanan sanang nan jaso udah dai nak kalup pododa mencari darsono la manangi ayat mato dari badarai akato yung adik tadi onde dia kandung si darsono yo dia jangan menangi yo dia jangan tangi talabi yo dia mangalo itu nang tangian nanawa tago kakasaki dalam saki manawat tago yo dia hendak para luloang manangi ba itu kato buyong adik Tuhan Oba itu katonyo abuyong adik mendanga katoco itu bakato badan sidarsono onde udah dengan bana yoda di malo ambo datak kamanangi yoda patui ambo coiko doda patui lape doda ke sungai Panu dai patui menompang tinggal jo apa doda ambo dulu babini dah dia haji lado ambo punyo bagan oto ala babagan ala rumah nang gadang letabue yoda tapi malang di badan ambo dai dapet penyakit tanpa indo yoda dapet penyakit layu kaki jo tangan rumah indah sayang lain nyo minta cara dah
sile paidai di malu ambo tak manangi dai. Mandanga kato bantu itu banjawe yung adik tadi kok lai penyaki angka bau be jaan badan nang manangi nangi juo nam penyaki lepai kaki jo tangan ni kok tangguang jawab udah dia. Kato sampai nyawa sabantu itu nak tabah dosa nangati darsono dek mandangat tanggung jawab inyo. Sanang teraso dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro sunyi di dalam pemikiran. Baru bakato pak markan tadi onde dia kandung yang adi ya ube kakito cari mandanga kato bantu itu. Kok ube pak nang kadi cari-cari layam balang tigo bulia kini ambo abe ambo ula abi. Penyakit ko pa Amboula abi penyakit ko ba itu katoyong adie. Oma alun pak markan tadi bagage gae kapasa mencari ayam balang tigo. Di manyo ada toke ayam tumpak di daerah pasar sungai Panualanyo caliknya di pak markan. Olanyo calianyo di pak markan databa dosa nang dalam mati di sinan kalau dipandang kandak nyolai kekabulie pinta nyolai kabalaku ladape ayam balang tigo. Satu dape ayam balang tigo ayam lah dibawa babali kok bayinya sudah dibayi bara balinyo dak ditumang. Nyobao pulang di pak markan tu satu nyobao ayam balik sampai ke rumah badan apa tuan. Sampai ke rumahnya badan apa setelah tibanya di rumah onde yang adik dengan bana aiko ayam nang suruh bali. Mancali ayam ladape lagala badannya tadi yo iko ayam nembo suruh cari bulie nak dape kanda hati tengah malam. Buyong bau be di tengah malam beko badanang udah ube nan hari sesanjo itu sanjo bajawe dengan malam. Hari sadang tengah malaman yang kira-kira pukul 1 malam.
Onyo ambil ayam sekali, nyo cali ayam lah nyo balak, kamulai ayam nyo dabi. Oba kato yang adik tadi, utang darah bayi jo darah, utang sakit bayi jo sakit. Oko ado darsono salah pijak, iko ambo kamalapian ayam kambo dabi di batang air. Oko ado nan salah wayabi penyakit malam kini utang bayi pa utang diterima cegakan kaki nalang ayu Tuhan cegakan kaki nalayu ba itu bana katoinyo. Ayam nyo dabi nak nyolai nyolape kabatang Satu nyolapean ke batang air di sinan kalau dipandang bunyi balari dalam batang air sebantuk kabau baranang sebantuk kabau balago bunyi bercakap dalam batang air. Di sinan kalau dipandang bakulit alang di udara lagalak mani yang adik tang adi Malagalak maninyo ayong adik tadi lah agak saja di darsono nyobao balik di yung adik nyo masih betungkek juo. Di sinan kalau kok dipandang dak lama nyo di jalan ala tampai dakek tampai pak marekan tibo dakek pak marekan tadi. Onde dia kanduang darsono bao lalalo masuk bilik dia kanduang Bao lalalo dia masuk bilik dia inyo tupat tu kayong adik nyobao tidur ke bilik dalam satu tidur di bilik dalam tekalo badan darsono satu takalo si darsono sekalo lalo hari siang mimpi badan darsono raso duduk di gajah gangadang Raso duduk di gajah gadang ado bapayung panji-panji ba itu kalau dipandang ado pakainya payung kuning coy itu bana mimpi darsono mimpi sampai nyo tersinta inyo tersinta dari tidur hari tapi pukul 6 pagi nyo ambil tungke nyo kaya alan Onyo ambil tungke nyo kabajalan alun tekaja ambil tungke ala bisa bajalan seorang odolu kaki
kaki bare awak langkan kini laringan cobiaso Oke ni laringan cobiaso ba itu kalau dipandang indah adolai kaki lepai indah adolai kaki layu laringan kaki jo tangan yo pak Odek laringan kaki jo tangan keluarnya dari bilik dalam nyotamui yung adik sedang duduk nyo ambil tangan yung adik menyimpu dake ampu kaki satu menyimpu nyo dake ampu kaki menangi badan darsono pai Oh menangi badan darsono Terima kasih dah banyak-banyak Ndak mbosangko ambo kaelo doda Ndak mbosangko lepai kesehat doda Ndak mbosangko layu katago doda Berkat tolongan badan muda Mangkonyo elo Cobiaso yodai ba itu kato si darsono pai Oba itu kato badan darsono sanang taraso dalam hati Oba kato yang adik tadi Kala cega anda bentuk biasa bau saola dia elo-elo kok lebat tamu jonan sanang joana awak Oh jangan lupa dia Ojo anak awak jangan lupa biar anak sampai Omandanga kata rupa itu nak tabado sanang hati darsono Oh udah balik lah dia ke pesisi Udah pulang lah ke daerah kambang dia Oh dah pulang lai ke daerah kambang Mandanga kata rupa itu Ndak tabado senang hati darsono Terima kasih dah banyak-banyak Oh nampak markan coy itu jo Yang adik babalik pulang Bersenang hati Nambah 3 pae Odeklah sehatnya bantu biasa Obat kato pak markan tadi Onde nak kandung si darsono
Dek karanuang lecega nak cobiaso apa ngana badan darsono akarajo nak nangka mungkin homandanga kato rupo itu baru bakato si darsono onde apa dangakan bana yo pak kok tando bamodal apa badan ambo namu punyo gudang kalapo pae Mbo bali masin kuku cie mbo buhe gudang kalapo minta kuku ambo kukuan kok kubak buliang ambo kubaan Hoba itu kato si darsono mandanga kato itu ko itu nak nangkaelo ari besu apa cari kadai kau untuk badanang Hojua kalapona Akaun tuanya aju akalapo di sinan kalau kau dipandang ndak paralu doto etong lamo ndak guno dibilang lamo bana ona nari sari tua biari sari tu tibo di hari barisuanyo olah dapet gudang kalapo lanyo ambian di tabadan pak markan Lanyo kontraan selama 3 tahun lah dibayarnya Dipak mengarkan tuane Malah nyobainyo adipak markan ba itu bananyo kok dipandang selesai piti nyobainyo kontrak sudah diambil Disi kalapo sekalian cukui jo masin kuku kalapo di sinan kalau dipandang Tibo di hari barisuanyo mulai manggale si darsono oh apa Mulai manggale pak badan darsono nanari itu mulai manggale biari baganti hari maalun badan lesi darsono awak lah jale sudah sakit Makurang ube bertambah ube Pak Markan membantu juga itu kalau dipandangi Ndak paralu dietong lamo sabulan ninyo sudah sakit Sabulan ninyo baru sehat Badan lah bule cobiaso awak gaga bertambah gaga kulit lah putih dipandang Kulit leputnya dipandangi bertambah gagah si darsono
Oba gantian urang nanti bo membalik kalapo kadarsono. Namudo lain nantuo lain mata lain gae lai babagai urang nandang atang pae. Mababagai nyawa orang nanti bo pokoknya sejak mulai darsono lah menggale kalapo punyo gudang di pasar Sungai Panu bagantian orang membali pegawai lai pak masyarakat lai ba itu bana kok dipandang di malo langganan tak kabanyak darsono inyoko elo Madarsono ko orang nyoelo mengecek pandai bamului mani ndak tahu mengecek kasa mengecek lunak selalu abi hari baganti hari abi pakan baganti pakan abi pakan baganti bulan rasaki bertambah namu dek piti lai tersimpan diagian kapak markan tu bakato badan Pak Markan onde nakan wang sidarsono piti kapak janang agiekan simpanlah piti elo-elo ukuran buek rumah baolah piti kanan elok na dek mandang kato Pak Markan dak tabado senang di hati baradape pitilanyo simpan masuk kabang pitinyo simpan indaknyo simpan dalam rumah indakkanyo simpan do dalam leci tarui kabang pitinyo simpan sabulan jo 2 bulan yo indak to bilang lamo bana anggaran setahun manggalenyo di Sungai Panu manggale kalapo punyo gudang dulu cie gudang kalapo kini lah 2 sampai 3 kinilah 2 lah sampai 3 gudang kalapo nampan carian bertambah namu rasaki bertambah naik mato ekonomi bertambah lancar yoto tinggan sadang coy itu mabalam teranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu salam ta'azim badan kita alias sakete tentang itu tinggan badannya si Darsono sedang menggali di Sungai Panu tojapui badan suparianyo sadang jo laki mudo basanang-sanang jo laki
sanang-sanang jo lakinyo awak sadang duduk bana sadangnya duduknya ate rumah duduknya sadang di kurisi lah dape barita Oh badai lari pasar itu badai sarato ajo kileknya ndak tabado kaseknya angin Oh ndak tabado kaseknya angin ndak tabado labeknya hujan Oh malang indak dapet ditulak muju indak dapet diraih lah malang badan suparia Oh dapet barita di kawan-kawan lakarambagan di lautan Tuhan Oh lakarambagan di lautan tabanam kama bagan gadang dak dapet diambil cie ju lapai pak bagan banyak tabanam di dalam lawi labi kekayaan olah supari